Omukoro gwo kwigura enju y'abasista gwebembirwe Right Reverend Bishop Robert Muhirwa or Bishop wa Fort Portal Diocese oyakira abahereza ba Mukamaba. Ntangira omutongole abasista abekitebe kya Mary Reparatrix abesire peretanate hano omusaza ya Fort Portal. Abasista banu besire okukonyera na muno okufaho ebyomwoyo ebyensuhuki byakatu. Enju y'abasista igwirwa mu cyaro cya Kasenene omuri Byebo mu town council ya Kyegegwa aho abasista barabe no barwo kutwara ikigambo cya Mukama omukampu ya cyake ya kabiri. Kya cyakatu twarabamu afara benaka namanu ya toire yandamusa nanyoye na irora na maiso gange ngu mali haliyo obwetagi. Ekigendererwa kyaffe tuzze tukole wamu ne diocese okuyamba abantu abali mu kampu kyakatu settlement camp. Tumanyi nti abantu bano balina obwetaavu bungi mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Bishop Muhirwa arukwegesa ahigira abatura ba Kasenene hamwe na Byeba okukwatanisa n'abasista aba ahabo kuba bizire n'entunguko mu cyaro cyabo hamwe na district yo no kutwariza hamwe. Father makana kwereka kugamba ninsaba Kristo bahanu kura kutwataniza kurungi n'abasista banu omuhereza gwabo nuko bamuhirwe kurangwa mirimo bakora omuhereza esobole kwangwa. Enju egera muno mwanya gwo kuramizamo kandi Bishop asigire yatamu n'isakaramento rya Eucharistia kandi abatura baheriro mwanya ogu bagizire ngo ekikozerwe Mukama. Itwe nk'Eklezia St. Josephat cyamani kitukuja kutungamu nkogara emyoyo kukora pastoral work omumaka g'abakristu no munsi yona. Ogara abakristu abagarukirire nyuma, ogara abakristu abalekere Ruhanga kubakengesa obukuru bwa Ruhanga. Bishop Muhirwa ahindira rukuhaserera imotoka y'abasista barabe bakoresa otiroho no kubyara umutugo cy'ijuzo. Gasha kwa Philip Murangira.